Leañez y Compañía Anónima ta presenta De Frente cu Lupe. Televidente bon nochi, bon bini un bia mas hunto cu nos den otro edicion di De Frente cu Lupe. Paz y bendicion den cada cas di famia cu ta sintonisando nos avenochi. Televidente, a menudo nos ta tende di fracasonan matrimonial cu ta tuma lugar den nos comunidad. Y nos ta tende hopi bia cu esaki tin di haber cu e parti di relacion sexual, sorry na nivel di pareha. Ta p'esey avenochi nos a invita dos persona experto riba e materia aki pa haña moda di comparti cu nos e ora di programa y pa nos bay riba dje directamente. Mi kier a presenta bo na prome lugar nos prome invitada kende ta Sharif, señora Sharifa Yanga. E ta Sexual Wellbeing Counselor and Modern Intimacy Expert. El a hasi estudio serka sexólogo señora Laura Wouter riba hbo nivo y aparte di esaki e ta un Customer Experience Expert pa mas di 30 aña certifica den People Change Management. E ta duna training den varios ramo pa prepara ser humano den su desaroyo personal y tin su propio empresa cu yama One Care Assistance Services BV, Bloom with Shari. Pues la nos bisa Sharifa, bon nochi, bon bini hunto cu nos pa Wow, prome bon biaha. nochi, bon nochi, danki, danki pa e invitacion, Lupita, un placer. No, e placer ta di mi. Televidente, pa nos tin dos bella dama pa bo awe, no? Y banda di señora Sharifa ta acompaña nos awe otro gran amiga, señora Irudis Sencha Copra. Señora Erudisa tambe tin un gran pashon pa empoderá hende. El a studia Psicologia Clínico na Universidad di Leiden y Open Universiteit na Hulanda. A traha pa mas di diesinku aña tantu na Kòrsou komo na Hulanda y den den diferente proyektonan sòri pa hasi pa medio di tayernan, guia individual, guia den grupo y tambe guia pa pareha y pa famia, no? Y mediashon y tèst psikológiko. Pues Erudis bonochi, mi a bisa Erudis tòg, no? Claro Lupe, bonochi y masha masha danki pa invitacion. No, ègt un placer di por tin Erudis huntu cu mi awe, huntu cu Sharifa pa nos bai cu un tremendo programa cu nos a titula Televidente, si tur tipo di sèks mester ser permiti den un relacion. Mi tabata kier a cuminsa cu e prome pregunta, mi sa cua di bosan dos lo kier a conteste, e ta bisa, Kiko ta e promé kos ku dos hende mester hasi òf papia di dje ora nan konosé otro? Mi sa kua di bos nan ke kontestá mi. Mi ta kere tur kos. Ta importante pa bo papia for di kiko bo ta gusta di e persona te bo situashon finansiero. Semper mi ta bisa esei, na momento ku bo ta drenta un relashon huntu, bo ta bai kompartí tur kos ku otro, bo ta bai kompartí responsabilidatnan, bo ta bai kompartí plasernan, anto ta importante pa bo sa ken ta e persona ku bo ta kompartiendo bida kuné, kiko ta e lokualnan ku bo por sostené den dje, kiko ta e lokualnan ku bo por yud'é kuné, pero tambe kiko abo tin na e relashon ku ta yena lokual ku abo ta en buska di dje. Dus pa mi kontestá e pregunta ei tur kos. Mas tantu ku bo por kompartí ku otro, mas mihó i sabi tambe ku nunka lo bo por sa tur kos. Ta segun ku e relashon ta bai, bo ta sigui konosé otro komo hende, nos ta kere desaroyá. Dus ta importante tambe pa bo mantené e espíritu di ke konosé e otro pa bo keda mantené den bo relashon. Aunke ami semper ta bisa no, ku ora ku por ta ta mi ta mi forma di pensa, mi ta bisa bo ta biba ku hende, bo ta kompartí tur kos, bo ta konosé tur kos, pero ohalá e matrimonio dura toda la vida. Paso dia ku bini un divorsio e di televidente bo ta pensa ken ta e diabel ku bo ta ta kasá kuné den kas, muhé òf hòmber, bo ta pensa e di. Paso einan e promé parti ku ta bula bin dilanti ta e parti finansiero, anto einan bo ta pensa chantahe di yu, kesaki, e ora bo ta pensa realmente ku ken bo a kompartí tur e añanan ei. Osea Lupe, sí i no. Sí pasobra hopi bia den nos eksperensia nos ta eksperensi'é komo tal, pero tin eksperensianan tambe, sigur den praktèk mi ta mira tin otro eksperensianan tambe. Enton ora bo mira e diferensia. Ta hopi bia ku nos no tabata sinsero ku otro i nos no tabata konosé otro di bèrdat. Sí. Bon, klaro, mi tin ku agregá seka si no bo no por generalisá. Loke mi ta bisa, mi no por generalisá. Pasobra no ta tur hende ta asina. Tin kasonan di divorsionan ku bai masha pasífiko, masha amigable, pero mayoria si ta riba e trip negativo esi. Paso e diferensia atrobe ta e e nos ta kompartí ku otro ku hopi restrinshon. Exactamente. Nos ta kompartí ku otro pero protehando mi mi lokual ku ta asina privá i asina íntimo di mi. Anto ta netamente den kompartí intimidat, den kompartí vulnerabilidat, nos ta konosé otro di bèrdat, nos ta bai respetá otro di bèrdat, nos ta ban karga ku otro di bèrdat i nos ta bai mira e diferensha ora ku Ok, bida no a bai manera nos tabata ke, pero ketu bai nos ta keda respetá otro si komo persona. No, inderdaad mi ta sluit aan na loke Irodis a kaba di splika awor ei. Pasobra ki ta pasa, Lupe, ku hopi bia nos no a wòrdu eduká kon ta date, kon ta konosé un un persona. Esun ku bo tin gana di bai share bida kuné. Anto mi ta ripará ku nos ta bula stap. Nos ta bini di liking, gusta, mi gusta bo, esei ta mas e parti erótiko loke mi ta mira. Anto despues nos ta bula henter e parti meimei ku ta konosé otro, kaminda ku manera Erodis a gefa an ku nos tin ku papia di tur kos, finansiero, kiko mi gusta hasi, ki ta mi hòbi, unda mi ta mira mi mes aki par di tempu. Anto esei ta un proseso anto pa despues nos yega na lòf. Pasobra den e transcurso ei tambe bo por bin ripara cu e persona ei no ta compatibel cu bo. Den e proceso ei tambe nos tin cu cuminsa habri canal pa cuminsa papia over di nos sexual well-being. Kico nos ta gusta? Kico mi deseo sexualnan ta? Pues den e parti di dating ei tin asina tantu cos, intimidad, cu hende ta kere ta simplemente e acto sexual cu tin cu bin dilanti, pero intimidad ta sharing finance, sharing hobby, Sharing friendship, kiko tu, e ta Hasta kuminda. Kiko bo gusta, Exactamente. kiko mi gusta. Pero e e sekreto pa durabilidat ta ta sinsero i ta vulnerabel. Habri bo mes. Anto bisa bèrdat ken bo ta. Anto mi ta kere na final di e ret Tòg si un persona krese bai laga e otro ban pone ku algu por desviá ku nos ta bai separá, no por tin asina tantu sorpresa si bo a tuma e tempu di kana e proseso, anto mind you, hinka tempu den e relashon. Exactamente, exactamente. Awor, e hecho ku hendenan por ta di kulturanan diferente por afektá un relashon, Sharifa? Bo sa, ami mi ta kere klaro ku beliefs system por trese sierto Frictie. Pasobra si bo ta kere den algu, ami ta kere den un otro, nos ta bin ku diferente background. Anto awor nos ta bai bini huntu. Mi no ta bisa ku tur bia nos tin ku generalis'é, pero mi ta bisa si ku bo por krea un belief system nobo ku ta fit boso dos su mundu. Pasobra ami ta un ser humano riba mi mes, abo ta un ser humano riba bo mes, kompleto. Nada na mitar, anto wor nos ta bini huntu, nos ta ban kompartí e pida rònchi aki. Pero mi por keda ku mi belief, abo ku bo belief, anto simplemente respetá otro, anto nos ta krea loke ta fit nos. Mi no sa kiko abo ta pensa. Exacto, no, mi ta kere hasi eigenlijk un pregunta na Nendo, si e parti seksual mester ta un di e promé temanan ku un pareha mester abordá ora di konosé otro. Mi no sa si e mester ta e promé tema, pero e mester ta un tema sí, e mester ta parti di e totalidat sí. Nos tin e tendensia di pensa ku e parti seksual no ta importante, pero e importansia di seksualidat pa kada persona ta diferente. Anto pa tin personanan ku e ta hopi importante. Anto si esei no wòrdu papiá, Along the way den e den e relashon e ta bai bin dilanti, e ta bai pone un peso riba e relashon. Anto si n'e momento ei bo tin ku bai deskubrí ku bo no ta seksualmente kompatibel ku otro, bo ta bai trese un preshon èkstra riba e relashon ku ta algu ku bo tin ku dil kuné. Anto e bunita di lokual ku Sharifa ta trese dilanti di krea e Por ta bo tin dos cultura, dos belief systems, e por ta diferente cos. Bo cultura por ta diferente, bo bo upbringing, e manera cu bo worde lanta por ta diferente. Bo parti religioso, mi ta Parti mas religioso por ta importante. diferente. Entonces tin diferente cos cu ta diferente, cu por ta diferente, pero importante ta pa wak, ok, ban wak kico ta comun, kico nos tin en comun, pasobra pa algo nos a mira otro, pa algo nos a val op pa otro, pa algo nos a yega na otro y pa algo nos a forma un un relacion cu otro y ta tin sentimentonan di amor cu otro. Dus tin similaridadnan tambe. Wak eseinan. I basá riba e amor ei i e rèspèt i e apresio, atmirashon ei, basá riba lokual ku nos ta mira similar, basá riba esei bo ta wak, oke, kiko nos ban krea basá riba nos diferenshanan? Kiko mi por negoshá o over di dje i kiko pa mi no ta negoshabel? E Anto e pregunta ku parti seksual tambe ta importante. Exacto. Biniendo di e parti seksual ke ta bisa, no? Mi ta bisa dikon e ta importante ami ta haña paso por ta ora bo a papia ku bo pareha por ta e hòmber ta bay bisa bo komo hende muhé ami ta gusta hasi sèks anal anto abo ta bisa no ami no paso aynan ta toilet papier so ta pasa nada mas a awor derepente abo a hasi bo un serebro ku por ta e hòmber kon ta bisa tin un ko chikitu anto bo gusta konan chikitu bo ta hema ku hòmber ku kome un bulpes televidente ta kon bo ta bai hasi un bate di beisbòl kon bo ta bai hasi ku e hòmber bo ke bo tin ku fula ami ta bisa bo tin ku fula mishi den e konosementu òf no a òf no a bisa mi si òf no. I para abri tambe pasobra bo por kere tambe ku ta e kosigi bo ta gusta anto ora bo purba. Exactamente, ke mi ta kuminsá papia tur kos. Ami ta bisa den término masha popular televidente, pasobra mi ke pa tur hende komprendé zuiver loke nos ta papiando di. Mi ke bai nivel masha haltu, mi ke pa tur hende por komprendé loke nos ta papia na mi manera pues. Bo sa Lupe, inderdat, anto nan ta importante pa habri e kombersashon, papia over di sèks, pasobra ta yega dado momento kiko ta chikí pa bo, loke ta chikí pa bo no ta chikí pa ami, loke ta grandi pa Irodis no ta grandi pa ami. Pues gewoon papia derover. Anto nos tin ku kita e focus un tiki riba ku sèks ta penetrashon, lokual ku nos a bin a lanta ta tende. Intimidat tin muchu mas tantu ku esei, tin energia, tin touching, tin caressing, tin asina tantu kos ku nos no tin ku focus riba e penetrashon. Anto papia derover, pasobra. Algo pa tur edat, no? Pasobra ta e sierto edatnan di bida ku e penetrashon no ta importante. Sí, anto e ta bai over di pleasure. Ora bo tin un hende ku bo ta asina konfortabel kuné, Pasobra bosnan a habri ku otro, e plaser ta bai ta muchu mas faborabel. Anto kere mi ku bo logra na bo orgasmo, esei ta un pluspunt. Pero no esei mester goal, e plaser, e e bonding huntu. Pues, E pasa dushi ku otro. Papia derover. Disfruta un di otro. Disfruta. Ami no Disfruta por ku kere. otro. Si, mi no por kere ku tin pareha gewoon no ta durf di papia over di sèks ku otro. Si. Sí, bon ya, loke ta pasa ta, si bo bai den époka di ántes, osea ta tin hopi, hopi tabú, televidente, mi ta kere ku nan tabata paga tur lusnan, por ta e nenan di ántes por bisa awor aki, nan ta paga tur lusnan den skuridat, nan ta fula fula sin por mira otro, e koe no imaginá bo, osea, ta asina e kos ta bai, mi ta kere ántes, pasobra un bia un meneer hende grandi bisa mi ku ántes nan tabata bisa e mucha muhé, bo ta pèrmití mi E hinka mi señorito den bo señorita. Bo bay bisa un mucha homber o ke un mucha muhe. Un mucha homber bisa un mucha muhe, bo ta permiti mi hasi koe mucha muhe ta bisa den hinka koe pa kaba yu. Ante koe kens bo ta papia. Ta asina e kos ta bay. Mundu a kambia, temponan a evoluciona, Bueno, toch? mi ta kere consent semper lo keda importante, anto ta algo ku nos ta trese i ta boga p'e, pasobra tin hopi kos ta pasando Dor ku nos ta kere ku nos por lesa e otro hende su mente, anto ta pasa sin consent kual ta resulta den un trauma. Pues ami ta bogando awor aki pa nos keda usa e palabra di mi mag. Anto mi mag hopi bia ta habri un kombersashon tambe di kon bo no ta sinti bo konfortabel ku lokual ta bai pasa. Ban papia derover. Awor riba menshoná sekso anal, diferente posishon. Papia derover, paso semper e otro persona a lanta un manera di kon e ta mira e kos komo un tabú òf komo nò. Anto nos tin ku bai krea huntu un belief system nobo, anto skucha otro su deseonan wak kiko si nos por komplasé otro kuné. Exactamente. Anto mi ta contento cu Sharifa a trece e palabra consent, pasobra consent ta nifica cu nos tur dos ta di acuerdo pa bai haci locual cu ta bai wordo haci, den e forma cu e ta bai wordo haci, etcetera. Pero ta importante pa realisá kuantu kos ta kon bai kei ku nos ta papia di consent. Pasobra si por ehèmpel nos tin ku bai un tiki riba e tema di awe, tur tipo di di ban bisa deseo seksual etsetera ta aseptabel, na momento ku un persona tin un deseo seksual e mes sa kiko presis tur esei ta kome i bebe, e persona ke ta trese proposishon na dje E sa kiko tur esei ta kome bebe. Consent di bèrdat ta nifiká ku mi ta informá di kiko e kos ta kome bebe, mi ta den kapasidat di por tuma e desishon, mi no ta fuma, mi no ta drogá, mi no ta sinti mi obligá, mi no ta sinti mi intimidá, mi no ta sinti ku mi obligá, mi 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 debe bo algu paso mi a faya ku bo òf pa kalke otro motibu. Dus mi ta den e estado mental Psicológico corecto, sintiendo mi liber pa por tuma e decision y por Komprondé kiko ta e implikashonnan dje esei tambe. I aseptá e ora i loke ku bo ta sinti ta bai ku bo i loke ku bo no ke bo ta deskartá. Pero boso ta papia ku otro. Korekto. Awel televidente, despues di break komersial lo mi tabata ke pa nos por a papia un tiki mas riba e epoka di antes, no, di e loke ta e parti aki ta regarda. Nos ta pasa un ratu televidente pa kumpli un par di kompromiso ku nos anunsiante. No djis nos ta bek ku mas di interesante tema djawe nochi, Tur tipo di sèks mester ser aseptá den un relashon? Nos ta bin bek ku djis. Lo yega e momentu ku nos tur tin ku enfrent'é. E momentu pa hiba bo ser kerí na su último lugá di sosiegu. E momentu pa plania, konmemorá i selebrá bida di esun ku ya no t'ei mas. E momentu pa laga tur kos den man di Señorial. 40 aña sirbiendo nos pueblo ku hopi empatia i dedikashon, kargando ku e responsabilidat pa duna un bunita despedida. Señorial pa un despedida digno i yen di amor. Laga mi konta bo kiko ta e bon kos di resikla. Si nos tur resikla, Kòrsou lo sali benefisiá. Kòrda surti bo sushi, tene kuenta mi sa bo por. Ban nos tur ban resikla, pa nos duna Kòrsou amor. Ban resikla, resikla. Bo bòter di plèstik ban resikl'é. Ban resikla, resikla. Ban yuda Kòrsou. Esaki ta un mensahe di Gobièrnu di Kòrsou i Ofisina di Turismo di Kòrsou. Algu pa ñun piskao Ma kansa kabo Ai si omi mi bai numo. Eh eh awor ta bin eh eh awor ta bin awor ta bin eh eh awor ta bin awor ta bin eh eh awor ta bin awor ta bin eh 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 awor ta bin awor ta bin eh eh awor ta bin eh eh. Ponche Caribe, úniko i diferente pa bo momentunan eksklusivo. Distribuidor Leañez y Compañía Anónima. Laga mi konta bo kiko ta e bon kos di resikla. Si nos tur resikla, Kòrsou lo sali benefisiá. Kòrda surti bo sushi, tene kuenta mi sa bo por. Ban nos tur ban resikla, pa nos duna Kòrsou amor. Ban resikla, resikla. Bo bòter di plèstik ban resikl'é. Ban resikla, resikla. Ban yuda Kòrsou. Esaki ta un mensahe di Gobièrnu di Kòrsou i Ofisina di Turismo di Kòrsou. Hasi turismo den bo mes pais serka nos na Adonai Hotel Boutique aki na Kòrsou. Ku kambernan super konfortabel i espasioso, baño propio, air conditioning, servisio di wifi kompletamente gratis i televishon ku 175 kanal i muchu mas. Bin chel serka nos na nos swimming pool area i disfrutá kada dia di un sukulento desayuno diferente. Adonai Hotel Boutique ta invitá bo bin relax i pas'é serka nos. Pa mas informashon kontaktá nos. Ser nashonalista i hasi turismo den bo mes pais na Adonai Hotel Boutique, un konsepto ehekutivo i familiar diferente nos ta warda bo. Televidente biniendo bek den nos programa awe ku nos tema Tur tipo di sèks mester ser permití den un relashon? Den segmento pasá nos a keda ku nos lo hasi e pregunta di kiko nos por papia di relashonnan di ántes kompará ku relashonnan di awor. Mi sa kua di bosnan ke kontestá. Si mi kue pa relashon den su totalidat mi ta kere e promé kos ku ta sali padilanti ta ku ántes nos tabata tolerá muchu mas kompará ku awor aki. Anto esei no nesesariamente mester ta òf bon òf malu. Pasobra e tin su aspektonan bon, e tin su aspektonan ménos bon tambe kuné. Nos tabata kombersá ménos di nos nesesidatnan, nos tabata splika ménos kiko nos tabata ke, unda nos tabata kier a bai, ta tin muchu mas kos ku ta wòrdu imponé ku e tabata wòrdu deliberá i yega na algu. Esei ta kosnan ku awor aki nos ta hasi muchu mas tantu, nos ta repartí tareanan mas tantu, e bida ta pidi pa, soto tur hende ta traha, dus e bida ta pidi pa repartí. Sí, pasobra e hende muhé evolushoná bai, ya hende ama di kas di ántes, no? Korekto. Eksakto. Anto esei ta kosnan, pero di otro banda un kos ku semper mi ta bisa ta jammer sí, Ku e mesun aspekto ei di tolerá mas, awor aki nos ta manera rebeldiá kontra dje tambe. Tantu nos hende hòmbernan komo nos hende muhénan. Nos ta rebeldiá kontra dje sea pasobra ku nos a mira nos mamanan pasa den, tantu komo hende hòmber òf komo hende muhé, nos no ke pasa den. Nos ta rebeldiá asina tantu kontra dje ku chincha un kos nos ke sali afó. Pa nos protehá nos mes i pa evitá di nos kabes ku nos ta bai bira meskos ku. Exactamente, no? No, loke Irodis ta bisa, mi sa mundialmente e rate awor aki di divorsio ta na un 65 kaba, Riba, sí, riba 65. Ta, ta di lamentá, pasobra ami komo un persona mi ta konsiderá mi mes moderno, Sí. pero mi tin ainda pensamentunan un tiki mi norman en waardenan di antes, mi sa bon bon ken mi ta, kiko mi ta para p'e i no, i mi ta ripará inderdat ku Hopi hende dor di asina tantu doló, sea nan wak nan mayor òf nan mes a pasa den kaba ku nan no ta buska healing, ku nan ta bai kura nan heridanan, nan ta blokeando e fenómeno di amor, di relashon. Di duna nan mes un chèns pa ser felis atrobe. Eksaktamente. Anto mi ta bisa si nos kada un traha riba nos parti, anto nos ta bini huntu, kana huntu, e kos ei ta un proseso asina bunita. Anto Wak, I e si nos bai, benefisionan, un wow. benefisio, si nos bai bek den tempunan di romanonan, no, erotismo tabata biba. Ke ben depende ki epoka nos ta bai wak atrobe di relashon, bo ta bai mira ku hopi kos a kambia dor di religion, politik, tin I hopi áreanan di faktor, mundu tambe. hopi faktor a kambia hopi kos, pero inderdat awor aki tin un awakening. Nos ta lantando, anto nos ta rebeldiando pasobra nos ke ta mihó, pero Nos ta botando e focus di nos tin miedu di drenta relacion, paso paso algu. Exacto. E paso nos a mira. Awor mi otro pregunta, tabu. Tabu semper a existi den nos comunidad antiyano? Mi ta bisa antiyano pasobra mi ta papia tur e islanan tambe, no? El a el a existi, pero mi no lo mi lo no bisa na e nos islanan antiyano so. Si nos papia sigur di sexualidad, E ta tabú pa diferente gremionan rònt mundu. E parti di papia over di nos seksualidat, manera nan ta bisa na ingles, own bo seksualidat ta algu ku no tin mag, no por, no ta nèchi. Tin ora si bo kueba mas ta e área di Latinoamérika, bo ta haña bo ku e hende muhé no tin mag, pero e hende hòmber si tin mag. E tin mag di ta macho, e ta parti di su identidat. Bo por haña bo ku otro partinan di mundu ta un tiki mas igual e hòmber ku e muhé pa ku e e kon nan tin mag di identifiká nan mes seksualmente i kon nan tin mag di portray nan mes eifonan komo ku seksualidat ta parti di ken nan ta. Pues mi ta kere na nivel tambe no? I lo dis despues mi ta interrumpí. Tin paisnan tambe ku kaminda ku e e opinion den muhé no ta konta. Korekto. Ta gewoon weg, o sea. Riba niun nivel, Sí, niun anto ta tereno. ta bai e hòmber ta bai den su instinto animal riba dje, anto ta sea ku e ke òf en ke ta hañ'é tin ku aseptá e kos. Awor aki mi ta pensa ku mundu a bai evolushonando ya, awor aki nos hende muhénan sigur, bon, di e kultura di nos ta aseptá e kosnan aki, no, sigur sigur. Awor. Dos hende mester tin relashon seksual ku otro promé ku nan disidí di kasa ku otro? Wak, atrobe, esaki ta mi opinion, nada no ta un mester. Mi ta kere asina bo bin ku algu ku regla, regla ta ei pa wòrdu kibrá tur kaminda, anto atrobe. Ta dependé kiko e personanan ke, pero sèks, well-being, nos tin e parti mental, nos well, mental well-being, anto e parti seksual, awor aki mundialmente nos bin realisá kon importante e ta entre pareha. Awor, mester? No. Preferibel? Ami lo bisa sí. Ami tambe. Esei ta mi opinion. E ta un parti kardinal pa wak si inanan bosnan ta kaba di match anto bond anto ku nos por sigui krese den e área ei tambe huntu. Mi no sa Pasobra bo sa Nada kiko di Ero bukto. dis, una bes ku bo ta mará ku e papel anto bo a hura pa pa ta ku otro den bon i den malu, anto dilanti di Dios ku tur e kosnan ei ku iglesia, anto ta difísil pa bo separá. En kambio si ta promé bo a konosé un kos un bai, bo tin chèns i no bo a hala for. Pasobra bo tin ku hasi e persona tambe te na ora e promé bia, e di dos bia, e no ta bai manera bo san ta deseá, bo ta willing pa krese Traha riba riba e dje, área aki. korekto. Pasobra una bes bo ta kasá, anto e persona ei tin un mentalidat ku e ta fixed. Mi, ami no ta bai, e kos ei no ta importante pa mi, ami ta in ke sa ke, anto ami ta oké, mi ta kla. Sí. Bo plaser no ta konta, bo ta den kaba. Sí. Bo ta bai kai un porsentahe mas di e divorsio. Di e totalidat. Di e totalidat. Sí. Ta, nos no ke esei to. Nos ke No. kuminsá close e gap di orgasmo, nos ke kuminsá amplia kiko mas ta plaser, anto Sí. kere mi den un relashon e kos ei ta hopi importante. Awor laga mi aklará un kos, si no na mi televidentenan, min ke men ku bo bo tin ku konosé otro promé ku bo kasa, esei ta nifiká ku bo ta bai drenta ku shen Juan Bimba promé ku bo yega na e matrimonio. Osea ku tur ku bo yega bo buli chublum den kama kuné pa bo konosé. Enton esei nos ta papiando di No, dje. No, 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 En no. bèrdat, Lupe, konosé otro ta nifiká konosé otro riba tur aspekto, tantu riba e aspekto seksual, pero tambe sa kiko ta e interes di e otro. Manera Sharifa bisa awor ei, Kiko ta bo pronóstiko? Unda bo ke mira bo mes na den bo trintanan, den bo kuarentanan, penshun? Na ki momento bo ke tuma penshun? Kon bo ke mira bo penshun? Tur e kos ei ta importante pa bo sa di otro, pa bo sa si, manera mi a bisa awor i mi ta mi ta splika esaki semper den terapia, komo ser humano nos tin un espasio ku ta negoshabel. Den kua nos ke kos, pero nos por negoshá si esaki por, esei no por, ok, bon, mi por kita aki, pone allá, etcetera. Pero nos sur tin un kern, gra, danki Dios e ta mas chikitu ku e área negoshabel, nos sur tin un kern si ku no ta negoshabel. Ku si mi no tin esei, mi no ta sinti mi kompleto. Si mi no tin esei, mi no por sinti mi mi mes. Mi no ta sinti mi komodamente pa mi por desaroyá mi mes. Anto ta hopi importante pa bo sa esei di bo mes. Anto den e espasio pa konosé otro, pa bo ta eerlijk i upfront kuné tambe. Pasobra si bo ignor'é den komienso, ta yega un momento ku e ta ku e ta kana yega tòg. Exactamente. Awor kiko ta mas mihó, Sharifia, ku bo haña informashon kon mester atendé ku otro na kas, na skol, na iglesia, Serka profesional riba un tereno manera bos na aki prome ku bo disidí kasa ku otro? Bueno, ami mi mi no t'ei pa disidí pa ningun hende, pero si mi ta haña wak. E ta difísil p'e bini na kas si bo sa ku atrobe bo tin un upbringing, anto esaki ta un estudio e ta, no? Kas ta bai duna bo lokual nan a haña. E bo ta bai haña simplemente e mesun voorbeeld. Despues ora bo bai skol, ablief? No tin mas. No, no, sí, pasobra no, ora bo bai skol bo ta bai tende di bo amistatnan òf bo ta tende di un tio, di amiga. Òf di dosentenan. Eksaktamente. Dus mi ta kere ku nos profeshon mester por kuminsá haña un tiki mas erkenning, na mi pone asina. Rekonosementu. I gratitut pa lokual nos ta hasiendo, pasobra nos ke mira e persentahe ei baha, nos ke mira mas hende felis, nos ke mira hende den nan mental and sexual well-being Muchu mas ta bria, ta Pasobra loke ku felis. Sharifa ta bisa, 65% ta pará awor ku e nivel di diborsio a nivel mundial, e koe ta un kos tristu. En kambio si hendenan buska ayudo manera seka profeshonal manera boso, mi ta pensa e kosnan mester por kana mihó. I hopi bia nos tin workshopsnan, tin hopi kos ku bo por akudí pa haña informashon. Bo mes ta bai tin un pronto, no? Tòg? Sí, mi ta bai tin unu pronto mas dediká na hende muhé, muhé di deseo. Dor Ki di fecha hopi, esei ta bita? e ta bai kuminsá dia kuater di mart. E ta bula kada djasabra pasobra pa mi atendé Boneiru, Hulanda tambe online. Pero muhé di deseo ke men di nos muhénan mester bai bèk in touch ku nos energia femenino. Hopi bia mamanan ku a lanta separá ku ta hòmber i muhé, e parti maskulino ta hopi mas haltu den nan. Nos ta lubidá di ta muhé. Anto no tin nada mas bunita ku ta pone nos bria komo muhé ku ta nos sensualidat, nos seksualidat, erotismo, e feminismo, e feminidat ei, mantené un balansa anto ku bo ta siña stima bo mes, hasi amor ku bo mes promé, anto despues bai share ku otro. Wèl, loke mi ta bai hasi ta mi ta bai pone boso telefonnan den generador di karakteres pa Pa bosnan televidente por tuma kontakto tantu ku señora Irodis komo ku señora Sharifa, pasobra ku mi tin sigur ku lo tin hopi hende ku na kas ta mirando e nochi lo tin nesesidat di un ayudo profeshonal di bosnan, un guia di bosnan. Awor, posishonnan seksual ta hunga un ròl na nivel di pareha ora di tene un relashon íntimo. Irodis? Kon Lupe ke men hunga un ròl? Osea ku loke ku mi a bisa, si loke unu ta gusta un kos, e ta gusta un posishon, e otro no ta gusta, enton e otro ta obligá di hasi loke ku e otro ke pa por e kos por funshoná. Sí, obligá semper ta bira problema. Obligá semper ta bira problema. Mi ta kere diálogo ta hopi importante. Ta importante pa bo kompartí ku otro E intimidat ei, e kos ku ta di bo, e kos ku ta biba den bo fantasia ei ta hopi importante pa bo kompartí ku e otro. Anto e bunita djesei ta ku pa bo por kompartí ku e otro mester tin intimidat. Mester tin e espasio einan ku bo ta sinti bo safe, ku bo ta sinti bo rekonosé, ku bo ta sinti bo respetá, protehá pa bo por kompartí e lokual ku ta biba dip den bo fantasia. Pasobra e eksperensia seksual ya kaba ta hopi íntimo. Pero e kos ku ta biba den bo kabesa i ku ta asina privá ku niun hende no sa ku bo no mester kompartí, ta ta rekerí di un nivel di intimidat muchu mas dip. Anto na momento ku bo tin e intimidat ei, ku bo por logra share e nesesidat, e fantasia, e e gana ei, Esei na su turno tambe ta bolbe alimentá e intimidat. Dus e ta un sírkulo visioso masha bunita mes ku si bo por logra pa eksperensi'é e ta asina great, e ta asina liberante, bo ta yega na un nivel asina mas mas haltu di bo relashon pero tambe komo ser humano. Anto na momento ku nos por diskutí e ora ei, Basá riba e amor, e toleransia i e konosementu di bo mes, bo mes nesesidat, kiko bo por permití bo mes, kiko bo mente ta permití bo mes i kiko bo kurpa ta permití bo mes, nos mester por yega na algu ku ta satisfasé nos tur dos su nesesidatnan i nos tur dos su límitenan. Sí. Bo ta kere bisa Sí, algu? Lupe wak, nos tin ku pensa tambe òf kòrda no ku posishonnan keseinan tur kos tin di aber tambe ku bo estado físiko, bo estado emoshonal, anto ki bo abilidatnan ta. Si bo pareha ta muchu mas grandi ku bo na edat, tin ku bai wak. Pero mi ta bisa, por ehèmpel, ami Esei tin. ta pa tantu e hòmber komo pa hende muhé? Klaro, pa hòmber i hende muhé. E tin di aber tambe Bo ta bon di salú, bo ta sinti doló ora di penetrashon. Tin I asina. pakiko bo ta sinti Sí, e doló? pakiko. Ke men di, no, mi tarea ta vooral pa papia ku bo, saka esei afó. Anto wak kiko si ta fet bosnan, ku tòg bosnan por sinti plaser huntu, pasobra imaginashon tin pa no kaba. Porno, por ehèmpel, mi ta bisa tur hende, no wak porno i bin kere ku ta esei ta e realidat. Porno ta fiktisio, nan por skucha tur documentary, it's just fake. Pero den bida real, mi tin un buki kinan ku ta un posishon, por ehèmpel, pa kada dia, anto bo ta bai wak, e ta pas ku mi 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 estatura, e ta pas ku mi peso, e ta pas ku mi edat, tur kos. Pasobra sèks no ta kaba, sèks ta kambia. Eksaktamente, pasobra awor ku bo ta tende nos hóbennan ta papia, de paso nos a mundo a kambia asina tantu, Anto nan ta papia, Batié, dale kuné! Anto, ey, e kos ei no. Tin hende hòmber ta pensa pasobra nan yega, nan ta djup lum riba muhé, kuminsá bati, bati, bati ku ta esei ta e kos ku ta sèks. No! Sèks no ta e kos ei. Nos hende muhé no ke pa nos bati nos den manera mahoso. Nos ke pa nan hasi amor ku nos. Nos tin ku papia. Hopi hende muhé ta keda ketu i tolerá. Nos tin ku gewoon papia anto atrobe. Guys, stòp di wak porno. Stop di laga bo brother duna bo conseho, busca hendenan profesional. Nos ta ifonan anto cu nos por guia bo riba e pad cu ta algo mas salud. E part di amor ta un cos masha bunita, no? Anto Lupe no tene miedo. Ta importante pa pa e personanan no tene miedo di papia tocante sexualidad. Hopi bia parehanan ta bin seca mi anto parti di e tratamento ta nos ta cuminsa hunto, despues mi ta papia cu tur hende apart anto despues nos ta bay hunto bek. Ora cu nos ta papia apart, Hendenan ta ekspresá lokual ku nan ta sinti falta di dje, hòmber no, esei tambe ta kos ku nos tin ku papia over di dje, pero nan no tin e komodidat pa ora nos ta huntu ban diskutí over di dje, ban papia over di dje. Anto ta importante tambe pa bo para ketu na e aspekto ku no ta tur hende ta, esei ta algu ku ban bisa na nivel di profeshonalnan nos tin ku para ketu riba dje. Pa bo por papia di seksualidat, Bo tambe mester ta komodo ku e tema. Dus pa bo por papia ku bo klientenan tokante seksualidat, ta importante pa bo pone un spil bo dilanti i puntra bo mes, Mi ta di bèrdat komodo i kiko mi tin ku hasi pa mi yega na e grado di komodidat? Anto, e ta enserá bo profeshonalismo i bo konosementu riba e tópiko, pero e ta enserá bo mes komo persona tambe, bo eksperensia seksual tambe. Dus tantu na banda di e kliente komo na banda di nos profeshonal ta importante no tene miedu, ta algu ku nos tin ku papia over di dje. Exactamente. Awor, Sharifa, e hecho cu hende muhe no ke permiti cierto posicion na dado momento mester ta motibo pa e homber bay busca otro hende muhe afo cu si por haciele cune pero no contesta mi. Despues di break comercial nos ta bin riba dje. Televidente, nos ta pasa un rato a cumpli cu un par di compromiso cu nos anunciante. No djis nos ta bay cu mas di interesante tema djawe nochi. Keda cu nos den bo television direct. Canal 13. Lo yega e momentu ku nos tur tin ku enfrent'é. E momentu pa hiba bo ser kerí na su último lugá di sosiegu. E momentu pa plania, konmemorá i selebrá bida di esun ku ya no t'ei mas. E momentu pa laga tur kos den man di Señorial. 40 aña sirbiendo nos pueblo ku hopi empatia i dedikashon, kargando ku e responsabilidat pa duna un bunita despedida. Señorial pa un despedida digno i yen di amor. Laga mi konta bo kiko ta e bon kos di resikla. Si nos tur resikla, Kòrsou lo sali benefisiá. Kòrda surti bo sushi, tene kuenta mi sa bo por. Ban nos tur ban resikla, pa nos duna Kòrsou amor. Resikla, resikla, bo bòter di plèstik ban resikl'é. Resikla, resikla, ban yuda Kòrsou awor. Esaki ta un mensahe di Gobièrnu di Kòrsou i Ofisina di Turismo di Kòrsou. Hambu, Paña un piskon, Ma kansa kaba. Ai si homi, mi bai numa. Eh eh, awor ta bin, eh eh, awor ta bin, awor ta bin, eh eh, awor ta bin, awor ta bin, eh eh, awor ta bin, awor ta bin, eh eh, eh eh, eh eh, awor ta bin. Awor ta bin! Eh eh! Awor ta bin! Eh eh! Ponche Caribe, úniko i diferente pa bo momentunan eksklusivo. Distribuidor Leañez y Compañía Anónima. Televidente, continuando cu e ultimo parti di nos programa, awe cu nos tema Tur tipo di sex mester ser permiti den un relacion? Pesnan cu ta sintonisando nos den laat, awe nos invitadonan di honor ta señora Sharifa Yanga y señora Irodis Seintje Cupra. Correcto? Correcto. Pero nos a laga un pregunta pa señora Sharifa, pero prome cu mi pasa na e pregunta, Sharifa, si bo sa mira mi bo mester sa cu den lati di semper tin un cu ta acompaña mi. Anto, ta den zey aki, den zey aki mi tin e televidente, ta mi Ponche Caribe. Ami con mi Ponche, mi Ponche y yo. Porque yo no tomo ni fumo, pero si bailo pegadi con mi ponche Caribe. Di Leañez y Compañía Anónima. E ponche cu ta poncha tur ponche, Ponche Caribe. Esun cu ta domina Caribe completo, manera nos ta bisa. Ta p'esey a yama Ponche Caribe. Sharifa, bo sa bebe Ponche Caribe? Claro cu si, Lupe. Claro cu si. Cu hopi ijs. Tremendo. Berdad? O cua bo gusta mas, esaki of esun di pistacho? No, ami gusta e original. Esaki des? Sinceramente, si. Aha, anto kico bo ta haci ora bo bebele? E, e, mi, Bo sa busca un papuchi hunto cu bo? No, tin un otro personalidad ta sali for di mi, esey ta sigur. Mi tin cu control'e tin bia. Bo tin Y abo Eredis, bo sa bebe ponche Caribe? Claro cu mi sa bebe ponche Caribe. Anto ora cu bo bebele, bo ta casá, soltero of feliz? Mi ta casá, mi ta casá. Anto bo sa bebe cu bo a casá? Claro. Anto kico bo ta haci despues? Bo ta cuminsa gatia? Mi no por contesta e cosa on air, Lupe. Bo ta cuminsa, e ta cuminsa gatia, Sharita. No, ami no sa, mi no sa. No, nos, no, si, nos ta, nos ta drenta un tiki mas den nos intimidad. Si, anto eri imagina mi, anto eri bo ta laga e ponche ta enbolbe bosnan. E, si, e ponche ta enbolbe nos completamente, nos ta. Ya. Lupe. Be televidente, nos no bai mas profundo ku nan, pasobra despues ori ya ori e e kos ta bai bira serio, no? Sí, bira serio. Sí. Wel, nos ta laga esaki, mi ta bai lag'ele pa na final mi brinda ku bosnan, no? Tremendo. Òf no, bo sa kiko, dor ku bosnan dos ta kolega i semper bo ta bisa bo ta sali ku otro, mi ta prefera duna bosnan du bosnan dos mes Bai kuné pa bosnan brinda ku otro ora boso tin. Komienso di nos retreat. E ta komienso di nos retreat. No, nos lo hasi bon uso di dje. Sigur sigur Lupe, masha danki. Pasobra jammer mi di mas ku mi awor aki ta pensá mi tin ku duna asina aki. No ta problema. Nos lo share sigur. Sigur. Exacto, anto mi kier a recorda bo televidente ku Leaño su compañía Anónima tin un Showroom masha bunita mes na nan edifisio na zona industrial di Leañez y tambe por pone tur nan productonan den tur supermarketnan na Corsou, Aruba, Boneiru, Sint Maarten y hasta na Hulanda y Merca. Nos ponche ta domina mercado mes mes. Caminda cu nos ponche yega para no ta tur tin cu hala kita no tin pa niun, ah of no? No, esey ta berdad. Esey ta berdad? Esey ta di tur producto local eigenlijk. Esaki no. Ah, bo ya di tur nos productonan ta wak hopi ta Leañez. A ber, mi ke bay sigui ku bo ke pregunta ku mi a hasi bo. Osea, ku e echo ku hende muhé no ke permití sierto posishon na un dado momento si hòmber tin ku bay buska un baisait òf otro hende afó bo ta haña p'e hasié kuné. Lupe, bo sa, mi tin mi pensamente fuerte over di e tópiko ei. Nos ser humano gusta operá òf aktua a base di nesesidatnan ku no ta wòrdu yená. Sí. Kiko ku un persona disidí di hasi pasobra e no ta yande den su mes kas ta un eskoho. E e ta un eskoho. Mi no ta di akuerdo. Mi ta haña, mi ta di opinion, si ta mi opinion ku bo tin ku papiele, anto habri atrobe e tópiko di kòmbersashon, anto wak kiko si por. Nos ta gusta wak kiko no por. Anto bai bisa, ah no, ta pasó mi no ta hañ'é na kas. Por ta bo no ta haña e A, pero bo ta haña B, C, D, E, C. Sí. Ke men di stop di laga nos usa e, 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 komo ta bisa, e aktitut robes ei bisando, tirando falta semper riba paso na kas mi no ta hañ'el. Sí. No, no, no. Papia over di dje ta kon importante e ta pa bo ku no tin otro kosnan si ku nos por hasi ku tòg nos por komplasé otro. Paso e no ta bai over di bo so mas. Si no bo tin ku keda bo so. Exacto. E ta bai over di nos. Exacto. Anto mi ta haña ta ta e ta un betrayal, un un di e aktonan di mas ferfelu pa un hende ora un hende sali bai buska algu pafó pa falta di nesesidat. Exactamente. Awor, kiko ta konsehabel pa usa òf pa hasi no irodis ora di hasi sèks di forma responsabel? Tantu pa hòmber komo hende muhé. Kiko ta responsabel pa hasi? Mi ta kere den e parti ei, Sharifa lo por bisa un tiki mas santu ku mi, pero mi ta kere den mi área importante ta komunikashon, importantísimo. Sa kiko ta wòrdu ferwagt di kada persona. I pa usa. I pa usa, no e pa usa si ta Sharifa. Mi ta sluit aan, semper ta komunikashon, pero tin algu mas importante ku komunikashon. Kompreshon. Komprondé otro. Mi ta kere ku komo pareha bo sa kada un mester take care di nan higiena personal. Anto na momento ku tin algu ku no ta kuadra, paso tin bia nos ta pensa, ah no ta paso algu a bai robes. Tin algu den nos higiena robes. No, e por tin di haber ku algu ku bo ta usa, sierto remedinan òf kosnan ku bo ta kome. Òf ku simplemente bo no ta take care di bo mes. Higiena personal ta hopi importante. Anto segundo, e ta depende si bosnan ta usa protekshon, si e ta un kondon, si òf no. Bo tin ku wak tambe ki tipo di kondon, pasobra tin ku hende muhé ku ta alérgiko, super alérgiko na e lubrikante i e latèks. Pero tin asina tantu otro kos riba merkado ke men di papia, anto wak kiko ta fet bosnan atrobe. Mi ta bogando ora ki hopi pa maske bosnan ta disidí di ta den un relashon huntu, nos habri i kibra ke tabú ku nos tin ku hasi tèst di SOA, enfermedatnan seksual, pa wak kiko kada ken tin i no pa kulpa e otro, Pasobra nos por haña sierto bakterianan, virusnan, parasitanan, mi ke mende di parehanan ku nos ta tin dies aña pasá, ku el a keda den nos kurpa, pero pa nos sa i ta kouteloso na momento ku e presentá, kiko sí nos por hasi huntu? Òf ku na e momento ei nos ta protehá otro. Anto atrobe, e ta e e Intimidat ku nos ta bai tin over di e tópiko, pasobra hopi di nos ta kana ku sierto virusnan ku nos no ta bisa nos pareha. Òf nos no sa. Òf nos no sa. 85 por shento di nos no sa. Ke men di ora bo disidí, no, ta ku bo so, mi ta eksklusivo, no tin nada robes di hasi un tèst i share e prueba ku otro i wak kon ta sigui. Si bo ta eksklusivo, Bo ke evitá embaraso, kiko nos por usa? Atrobe, e tin ku fet tur tur dos, pasobra bia te hende muhé ta tuma prekoushon kua hormonalmente e ta bai trese problema pa e hende muhé tambe. Sí, Pues pasobra papié. sí, pasobra manera awor mes bo ta bisa no, e e epoka di karnaval a pasa pa pa e momento ku e programa aki ta saliendo den aire mi ta kere pasobra nos ta un serie di programa nos ta adelantando. Anto bo ta mira pa nos hobennan vooral, osea nos mucha hombernan ku ta gusta bula riba mucha muhé pasobra nan ke kome abou, no? Ojo, pasobra ta hopi enfermedat tin. Sí. Of anto bo sa kita piká no televidente ku un pareha ku ta kasá anto e señora ta kuida su mes asina tantu, anto e homber ta kana bai pafó bai hasi su koe shourunan, anto Sí. bin trese malesa pa e muhé. Sí. E anto e e koe ta un koe masha tristu. Anto esei mi kier a bisa, el di ba Komplementando kua ku Sharif a bisa riba e pregunta promé ku esaki, mi ta bisa semper bo tin ku realisá ku den un relashon kaminda esun su derechi ta kaba, di e otro ta kuminsá. Kaminda di esun ta kaba, e otro ta kuminsá. Entonces bo ta skohe pa pasobra bo no ta haña algu den kas bai hasié pafó, ku tur e implikashonnan di esei tantu pa bo kurpa, pa e emoshon, ta probá ku un eksperensia di infidelidat ta igual un experiencia traumatico. Un persona por tin locual cu nos ta yama post traumatic stress stoornis, e persona por tin esey despues di experiencia infidelidad. Dus na momento cu e ta simpel wanneer bo ta bisa ya mi ta haña locual cu mi ke, anto mi ta bay busca e pafo, realisa bo mes kiko esey ta nifica, realisa bo mes kiko ta nifica pa bo curpa, pa curpa di e otro, pa su bienestar emocional y puntra bo mes si Si bo tin e derechi ei, bo tin e derechi ei pa hasi esei ku e otro persona? Pasobra manera awor nos a papia den funcion di hende homber, no? Pero laga nos ser honesto, tin hende muhernan tambe. Sí, awendia Tin hende muhernan ta nan ku pali homber kasá, un homber hopi great, anto tòg nan ke kana hasi ku kayente bai buska otro homber afó pa monta kachu riba nan. Muchu mas awor ki hende muhernan. E muhernan ta kana ta echa baina den e pober homber. Nos ta ripará hopi, manera ta bisa, nos ta papia hopi, tin bia interkambiá, anto bo ta mira E hende muhénan en bes di papia den nan relashon nan ta preferá di papia ku un hende straño o pa nan mes bira vulnerabel ku un hende straño anto kuminsá algu pafó. Sí, anto e kos ei no ta nèchi, no? Anto awor kiko ta e posishon ku mas boso klientenan ta bisa boso ku nan gusta hasi ku nan pareha? Vaginal, oral òf anal? Tres kos. No. Mag kuminsá? Sí, dal maar. E hende hòmbernan por lo general den práktika nan ta papia di e deseo di ke hasi sèks anal. E ta un fantasia. Awor dikon? Mi ta komprondé. E ta un fantasia. E ta un fantasia. Tur loke ta prohibí ta bira un fantasia. Anto vooral komo porno a dominá hopi di nos hende hòmbernan i a siña nan kiko ta sèks. Ta nan i nan. I nan a siña. I nan a siña. Anto e ora esaki ta bini komo un deseo, un fantasia. No ku sekso anal no ta dushi, pero bo mester den un estado emoshonal. Hopi stabil, bo Hopi mester por relax, ko mi ta imagina, hopi no? relax, e no ta bai zomaar. Ami si sorry Delvina, einan Sí. papel toilet so ta pasa henter mi vida largo. Dios mio, Atrobe, esei sin tin, mi por sí. imagina mi. Tin, tin, tin No. training, tin práctica Sí. promé ku bo yega Einan. einanan i tin hopi hende muhé tin un trauma ku nan yega bai Sí. purb'é el a bai completamente robes. Robes. Awor, Sí. mi, mi ta hasi un pre, anto e hende muhé, kiko e hende muhé ta, su preferencia ta oral, anal òf vaginal? A mayoria hende muhé ta gusta oral, basta bo por stimulá su klitoris. Pasobra ta enanan ta e punto di plaser di hende muhé. E penetrashon eigenlijk ta mas pa e hende hòmber, pero si e hende hòmber por tuma henter su anochi, 45 minüt mes, ta beis ta please e hende muhé ei, su su lepnan, su klitoris, tur loke ta pafó, anto despues penetrá, Mi ta kere bosan ta bai tin un anochi di intimidat inkreibel. Ta p'esei tur hende hòmber i muhé mester sòrg pa boso ta ibòna limpi, semper kòrda feita ainan, no laga e kabeinan krese pa chita ku Tarzan tin ku bula meimei, no, limpia tur kos nèchi, rasurá, ami ta bis'el abiertamente no, sin anestesia, tur kos mester ta nèchi, na òrdu no, pa ki ora ku kada un bini ainan ta hole dushi, òf no? Sigur ku si, Tòg, e mester ah? Wak, nos ta papia hopi di e parti di kombersá, papia, etsetera, pero bo tin ku tene tuma responsabilidat tambe. Exactamente. E sòru, den, bo drenta un lugar di kumpra outo, te outo mas bunita bo ke wak. Yes. Bo bai kumpra kuminda, te kuminda di mas mihó Bo bo ke mester wak. sòru pa bo Bo kasá mester tin sòru e pa bo ta pushi di mas atractivo. bunita i e kachó di mas bunita. Korekto. No, I e tòg? ta varia, i e ta varia. Pasobra si bo Exacto. kasá gusta un tiki kabei, ok, nos ta hou rekening, Sí. pero atrobe Ah, bo. kombersá, Sa pasobra nos ta kiko ta, sa Exactamente. kiko ta importante Korekto. Sí. i cater na esei tambe Sí. mas ku bo Awa, por. awa nan ta bisa mi no ku lamentablemente tempu a kaba brevemente. Den kaso di un disfunshon seksual di parti di e hòmber, e hende muhé mester tolerá i aseptá esaki òf e tambe tin ku subi kaya bai buska un otro pa satisfasé òf na ki medionan ámbos tin ku rekurí? Brevemente so nos keda ku un minüt. No, Mi ta kere, e kontesta ta kere Sí, mesun kos mesun ku esun kos. anterior. Tin diferente opshonnan, tantu Sí. pa ku e parti mi. Ami lo bisa, huisarts ta bo promé aanspreekpunt. Basá riba esei e kombersashon ku bo tin, e lo por manda bo diferente kaminda. Si ta algu ku medikamen, dus pa medio di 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 medikamento no por wòrdu yudá, anto ora nos ta wak kiko ta opshonnan ku tin tantu komo ku un seksólogo, kiko ta e implikashon di esei pa ku bo relashon komo un profeshonal Ku relashon anto wak kiko ta e alternativanan ku tin i kon boso a por sali afó? Atrobe, Nos sèks último, no ta kaba, e nos ta kambia, kambia. Lupe. E ta Anto kambia. nos tin táktikanan de Esei ta sobra bo pa último duna. mensahe riba Sí. tur loke di e tema djawe di tur tipo di sèks mester ser permití den un relashon? Esei ta bo último Ku mensahe? sèks no ta kaba, e ta kambia. E ta kambia. Abo tambe? Mi ta kere pa mi Dies sekondo. consent e kos. Sòru pa tin consent i si tin consent real, manera mi a splika kaba. Exactamente. Wel televidente, awe nos a bai cu un programa no hopi profundo pa bo cu bo a siña conoce e dos beyesanan cu nos a trece aki den e programa, dos profesional tur afo no cu di berdad Manera bo a mira caba den nos generador di caracteres nos a pasa nan telefonnan cu nan nomber na varios oportunidad, dus ya bo sa bo por tuma contacto cu nan pa cualke problema cu bo tin bo mes of na nivel di pareha, nivel di famia, manera nos a papia no, anto pa bo por haña un ayudo profesional. Pues masha masha danki Sharifa, tambe Irodis di a honra mi anochi cu bosnan presencia, keda bunita manera bo senta di paden y pafo. Danki y tambe televidente. Un danki na tur tur nos anunciantenan cu programa tras programa ta yuda nos pa sali padilanti, na nos maraviyoso ekipo tecnico di Television Direct, tambe na tur tur esnan cu ta mirando nos avenochi de na Aruba, na Boneiru, Sint Maarten, Hulanda, tur cu ta sigui nos tambe via nos pagina di YouTube, no? Pero vooral na bo televidente cu un bia mas a permiti nos drenta den e calor di bo hogar of di bo establecimento comercial. Masha masha danki pa su felis anochi Dios bendiciona bo y ricibi un dushi sunchi di sabor curasaleño bonairense rubiano venezolano mua te despues. Leañez y Compañía Anónima a presentá De Frente.